Halo semua, apa kabar? Di video kali ini gue mau ngasih tahu sedikit info ya cuaca untuk malam ini. Tepatnya pada tanggal 21 Mei 2022. Untuk cuaca malam ini sangat kencang ya, bosku. Anginnya. Dan gue sekarang posisinya ada di dermaga 6 Pelabuhan Bakauheni. Dan kapal yang mau sandar sendiri adalah KMP Kirana 9 ya. Dan sekarang lagi proses olah gerak sandar. Bisa kalian dengar sendiri suara anginnya sangat kencang ya. Dan ini KMP Kirana 9 juga melebar jauh dari dermaga, terbawa angin ya. Sangat kencang untuk anginnya. Dan untuk ombak sendiri tidak terlalu parah, bisa dilihat di situ, tidak terlalu tinggi. Kita bakal ngelihat untuk KMP Kirana 9 proses sandarnya ya. Sangat jauh dari dermaga, kurang lebih 100 meter, terbawa angin. Melebar jauh sampai hampir ke dermaga 4 itu ya. Dan ini posisi dermaga 6 ya. Dan itu ada kapal KMP Sagita di dermaga 3. Dan ini kalau diambil dari dekat MB-nya ya, masih jauh, sekitar 50 meteran lagi untuk mundur biar bisa pas dengan dermaganya. Saking kencangnya angin ya, kapal KMP Kirana 9 susah sandar ya. Semoga saja tidak ada apa-apa ya, tidak ada kendala apapun. Bisa dilihat situ ombaknya tidak terlalu tinggi, masih aman untuk ombaknya. Hanya anginnya saja yang sangat kencang ini. Dan sudah mulai merapat ya bosku untuk KMP Kirana 9 nya, merapat ke Pender. Jika sudah merapat nanti tinggal mundurnya ya. Pelan-pelan tapi pasti, yang penting aman dan selamat. Dan ini untuk ombaknya ya, biar lebih jelas lagi. Tidak terlalu tinggi untuk ombaknya ya, masih sedang. Dan di sini kapal sudah mulai merapat, tinggal mundur aja. Sudah menempel di Pender nomor 3. Dan bentar lagi akan kirim tali untuk buritan, tali spring. Pelayanan dermaga 2 untuk KMP. Sejauh ini tidak ada apa-apa ya, aman-aman aja. Dan ditarik untuk tali springnya. Para petugas Dharma Lautan Utama. Dan sudah terpasang ya bosku untuk tali spring dan tali trosnya. Alhamdulillah tidak terjadi apa-apa untuk KMP Kirana 9, hanya melebar saja tadi ya. Dan untuk haluannya juga sudah terpasang semua ya, tros maupun springnya. Dan saat ini sudah buka untuk set rem ya. Mungkin sekian video gue kali ini untuk informasi cuaca pada malam hari ini ya.
tepatnya tanggal 21 Mei 2022. Bagi teman-teman yang belum subrek, silahkan subrek. Jangan lupa like dan komennya. Dan sampai bertemu di video gue selanjutnya.